Hambai joto kok nomor YouTube channel naitonai takukte bukusono mohakene norok naitone si channel sarbrum ro जों नौनि बागै तेब kaham video tubnani bagai chaitongnai जों tini nailai o masing jarawo जों gobangma dal bidal khumro kailayo sotro bongwa dalia chondromolika mohairo khumro kailayo mohairo khumro kaimeni bagai जों sini bari ro tini nog rok naithokai toni mono mohaina norno mangkili prungnani bagai जों tini kaisa video kaisa tu faida naitoni norok sini kok nomor channel dai noni friend chono share khadi dai norok jara subscribe khaya korok norok sini o channel no subscribe khadi noni bagai sini video nani bagai chaitongnai norok sini o channel no chaya tongkhai ba hamirok tongkhai no comment khaisadi जों abono kaham khani bagai जों chesta khnanai hambai naitoni kok nomor channel mo hongke hybrid sotro bongo mo pulia kaimani bisi dining yakho sotro bongo kaimani habono जों bono kaitini gobangma miski tai gobangma sarbori mano जों bono pulia kaibani bore bo pulia no bukri romo tori a bukri no जों jodi pulia no je bukri pulia ni phaimani abono sekagiri khai tebo bini bedek je tongmani tolani aborok tebo kotor khai bedung nawi borok tebo kaham kai buar barnai norok mohai khumro kanyani bagai jadi tebo saimanani mujung khai norok sini o channel no nai tungdi o khumro bar khai norok nungnai जों no prongnani bagai chaitongnai hambai nungana tongkhe khapang shrango nungana tongkhe khapang shrango shawainai khamun shunginai khamun shawainai khamun shunginai khamun nungana tongkhe ani khashrango nungana tongkhe ani khashrango hak chalai ta thangdin nungana tongkhe mokhai gulab kesak bai kormo belai mosanglai tonglai ke bro nor tabung nai tongo kokno channel mo chondromolika bono kanyani hingkai जों october masono ma kainai mo gulab belai nai to bari tongkha dalia tebo kaham video norok nugnai chino channel ni bisingtui nai tongdi choyawi kokno channel Padi beceng tahu nalene sotro bongo ni bising tipano bubarci konjat boka desi sotro bongo जों bono dati kai khai bo dati no baro bini ya phongo miski ro kaham kai ba tui ro thikmoti rekha kai bini bubar bo hain toro bobo nai thogo mo hakino जों bono line by line bufang by bufang phunang lai kai kai belai nai thogo mo kaisa gulab belai nai thoka bajak bahain khanrok sino video no nai no comment khadi jaya tongkhai ba nakadi जों no tebo kaham kai phungnani bagai chai tongnai hambai